ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay wita alawas anapauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adupay tilakok nga ikan, sapay adapay klasik inton alas 2. Uray siyak nga rod. Maipaibos tamat siguro. Aging gat pangal daw tilako ta. Sapay gumatangak pa'y ti agas ni nanang. Awan manan agas na. Awan manan agas ni nanang mo? Naibos nga rod. No kumaro ti asmana, marigatan nga umangos. Si kamot. Saan lang at aramatam iti pagadalan ti paggastusam? No di pati agas ni nanang mo. Ay, manipod nga rod kimaro ti asma ni nanang. Siya kon ti aglaklako iti makalapan ni tatang. Agmay-may sa kamutkit di nga anak. Iso dakda kayo lang ti agkakabalay. Sa bagay, da kayo kat adu kayo. At adu mo ti ilutoy apag sasangwan nyo numangan kayo. Nay, apay nga da ka nga minmanin dita kusina. Uyak ka lang aruden nga uyak. Kanya ayat yar aramidem dita. Ay, kubayak la ko mauminom itinapudot adanom. Awan mo't gayam karga titirmos. Nalipatan siguro ni Emi a kinargaan. Kaputa nagdardara sa napanidya tsindaan. Imbaglakit din tanasing puti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod, ado dita ti babalasang, ngam di da kayat ti aglako iti ikan. Nalang si kanaw. Ay, bareng makaadal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno saan tulatan nga aglaklako iti ikan. Lulakit anaanos kan nasait, awan papananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na, lakay. Saan akas kanya ka na idali? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno ad agmaneho no awan driver. Bayan nyo, padasak ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan na parikot ti mangisuro? Ado dita ti maala. Ti parikot, kat addakan ka. Kayat mo ka di, wano saan. Bakanteak iti bigat, papa. Mabalin iti alas 7, aging gat alas 9. Ba't lagayam? Idi pa'y nga ibagbagak, ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursurong agmaneho. Rugya akong ti agsursuro, papa. Sana bale, tamalam ti klasik. Iti Martes kan Huwebes laeng nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudon ti umay mangisuro kan ka. Tapno makaala ka iti lisensyam nga agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd itaabikat? Saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta akadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar dati lugan. No inruar dati lugan. Ang mga no ti mangisuro kan kwa ng agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Kano agad adal mo? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay, adda kutsi na ngam di na matammo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kwa na. Iso anasaya at nusursurwan na. Ingkarga met dita biga o ti basit nga ikan na nakalapak balasang kaw. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron dita kalsada, tatang. Basit no ipan ko pa'y lang iti tsindaan. Ala, agan anos ka anak ko. Naimbag tula no nalina ka njay baybay. Nawadwad tumanin ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod ngay tatang, no isungarod ti nakalapan nyo. O sige, inak nga rudan, tapno makalako ak at makaawi da kadagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo.
Naidalit, mate. Ano sa kun atatang, no sa bali ngamin ti mangilako, adumat ti alaan da aganan siya da. Wen nga raw, nalabas met dagiti daddo maabayar. Nabarat dalaunay. Gumudwada mo ititiganan siya. Kat nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matiti kalsada nga adlaklako? When friend, basit ngamin tinakalapan da. Isursur ko lang. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito a kalsada, nalakok mo't aminan. Dita ka nga rod akalye tadituyak mat bangir. Sige, tapno saan ta nga agsinsinorot. Agkita tantulangan ije pagadalan inton malam. O sige nga rodan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsinatang ditoy. Agkita tantulangan ije pagadalan. Mapan kayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asideg ti baybay. Wen papa, imbag ijay taman mano tilugan. Mayat pagpraktisan nga agmaneho. Unag paiso, madino iti highway, tado ti lugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan di bagbagada alote alako. Mayat ijaya pagpatakteran iti negosyo. Plano yumanen ti agpatakder iti negosyo iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay. Tawan pa'y dadakalapas dek ijay. Intayo nga roden, papa. Diyay nalabasit akot siya ti osaran tayo hatabasit. Saan ngamin analawa ti kalsada ijay? Saan mo una apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada ditoy? Uwin nga rod, papa. Sa abasit ti aglabas alugan ditoy. Ne. Naunag alasong-lasong di tamasungad. Ada na ornong adanom, lisyam. At babae ang nakasuson iti bigao. Ni, jakmatan malisyan ti danom iti batog na. Ay, naparsyakan ako! Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan. Tag-sorry ak. Ne, apay ko mapagtaktakam dahi ta babae. Intakit din. Baka istorbula dahi ta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan ngamin ng tipaglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino ko maday ta babae. Apay ngamin adi naglisi. Kat adang arudlugan. Bastos na diya driver. Di nalakat ininayad mo tan, itay na ibatog kanyak. Diyak malitatan da diya nalabasit a kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumatlaon no asino ka man. Ay! Oh, apay akas tatilangam. Asla ka mo naglugnak. Diyan ngamin limabas itay nalabasit a kotse. Idi na ibatog iti ayan ko. Dilakat na ginayad mo tan. Aday ta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga rod a driver, Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak nga rod, ngamjak amo ano nang ngagnak. Kaslamat ngamin agsursurong agmaneho, tasan a diretso ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Ay, amang ano talaga abastos? Jak malipatan ti plate number na. No agkita kamin to, jak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Ay, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Jak man amo. Gapu nga taat na nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Kanya tinaramid mo. Adalim mabas abastos a driver tatang. Pinadala pusan na lata tinarugit adanom iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit day tabadom. Makita nanto day dya driver tinalabasit a kotse. Agasan nyo, insursur ko tilako nga ikan nagrugit ti badok. Nalabasit ako, tse kunam. Kit no nalabasit tilugan dya imay nang kita iti ilaklakok alote di ta asideg ti baybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang. Saan nyo kung mga ilako day dya alote?
Igatang tayo kumaiti bilog apag kalap. Tapno makaadayuak met nga agkalap. Saan ko maatatang? Mayat apag negosyoan dayjay no makaturpusak. Adda ka di plano iti dayjay alote. Adda tatang, rumbang adda tayo ti agnomar iti dayjay alote. Di saan tayo nga ruten nga ilakaw? Sapay nagwina kaon. Agsublidan to ka now. Ibagayo latan-aan, nagbabawi kayo. Sayang amin dayjay tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akasta ti tsuram, kasla mariribukan ka. Kaasimot di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay anaparsya kam ako nam. Magmag na iti kalsada. Nakasuson iti bigao. Idi lumabasak. Jak nakapagpreno. Iso anaparsyakan iti narugit adanom. Day takid din ti pakariribukam. Babae laang nakasusoon iti bigao. Kaya't ko kumati sorry kan kwa na. Ngem, di nak pinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abimatog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di matlang ti lokasyon ti lote anapanan niyo. Mayat ijay, tamatanawan ti baybay. Mabalin na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay. Mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti plano ka. Sigurado nga adumanan ti kwarta a makulikta. Awan mintes. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da. Madlaw nga awan ammo ti lakay. Milyon kumatigatad tay jay. Angam, nababaa presyo ti imbagana. Sapay nalawa day jay alote. Ignorante nga rod no kasta. Amanga no tawid na day jay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas jay kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiji pagadalan. Ada ing kabil ko adanom iti termos no kayat ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, anti agas ko, anak ko. Ikabil ko dito yung lamiseta iti asidag ti katreyo nanang. Adamot tan nakabote adanom apag tumaryo. Ay, agama na, kanak ko. Ay, un gayam. Pakibagayon to kani tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Saan dan nga ilako? Kasano ti plano ni tatang mo agumatang iti bilog ken makinana? Padasak langan ti aglon nanang. Isunton ti gatang na iti bilog ken makina. Adamot sinadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang iti bilog. Ay, nangag kong agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd di na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lo ti agatangan ta. Agsagana ka nga ruden tamapantan. Amangan no adda pa'y makauna. Naglaka ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na. Kasta dagiti tao anakurang ti ammona. Pakita amlay da iti kwarta. Agmulagat dan. Makikita ko na ti idudur as ti negosyo iji apaset. Higid ti baybay. At da isla matanawan iti asidag. Ken bat-bato nga agduduma ti sukog na. Magagara na ka makakita iti ibagbagam alote. Masigurado ka magustuam ijay. Buya lang iti asidag. Ay na, makaayayo. Pasensya kayon, sir. Ngamsa na kayat nga ilako ti anak ko ti lote. Anya, kunam hindi nga ilakom, ita ibabawim. Kasta kayon sa mamirmiraot. Awan tinapudno asa uyo,
Ladingitak, sir. Kung ngamin di anak ko, nga ison ti agi remedyo iti igaatang ko iti bilog kan makina a pagkalap. Natorturay ka di ti anak mo ngam iti sika? Awan ka di maiturayam? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsursuro ni Lloyd nga agmaneho, kat napadalanan na ti adu-adanom, iti lasong-lasong nga kalsada. Naparsyakan nga rod iti narugit adanom ni Amy, nga agisursur-sur iti ikan, iti igid ti kalsada. Nakita ni Amy ti plate number tilugan. Nasurun nga rod daytoy, ngam awan maaramidan na. Tapi manaw mutlaeng tinasao alugan. Idi mapan kumabayadan ni Rod Telote nila kay Makaryo. Nasurun daytoy. Papagayam, denggan tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ladingitak, sir. Kung ngamin di anak ko, nga ison ti mangiremedyo iti paggatang ko iti bilog, kan makina a pagkalap. Natorturay ka di ti anak mo ngam sika? Awan ka di ti maiturayam? Ti anak ko ngamin ti mangtawid iti nasao alote, madam. At dagayang plano na. Ngam di namot ngamin imbagbaga kanyak. Kasaritak to day ta anak mo. Ay, Imposible adi na kayat, no pakita ak iti rinapat a kwarta. ladingitag ngam day tangamin tibilin na, madam, sir. Di na kaya't ama ilako ti lote. Binanbanog na kami laang. Ha! Natorturay kat day ta nga anak laang. Sika ko mga ama ti agdesisyon, saan kat nga iso? Ladingitak at talaga, sir, madam. Jakmut ngamin amaw nga da plano ti anak ko iti dayjay alutay. Nakitam ka diti ibagbaga dayjay alakay nga anak na. Awan mo tinakita, idinapan kami kaniloid. Sinalbag dagijay ang mamirmiraot. Di da mo ti sasawanda. Makapasurunda. Ay, ubawan ang nama. Mayat kumana pang ipatakdran iti pasdak apag negosyoan. Padasam to ang mapanrangrangan ida. Pakitaam ida iti adu a kwarta. Diyak lang amin dinamag, no ayan ti pagbaga ng anak. Amangan no napanagkalat. Numangalap lang, apay kumadi na awatan ti kwarta. Masigurado ka saan ang nakakitkita na jay, iti rin a kwarta. Talaga asayang dayjay alote. Oray siya kat kayat ko launay ti lokasyon na. Napintas sa kitaan ti aglawlaw. Mabalin pa iti agpaabang iti bangka apagluganan ti tao. Amapan agpasyar iti isla, abat bato iti aglawlaw. Ay, talaga sayang. Naangin ti panawan. Sigurado nga awan manan makalapan da tatang. No kastoy anadawul ti baybay. Adda tapay la diti pagadalan. Ang sabali ti adda di tapanunot mo. Dandani nga minan ti eksamen tayo. Saan ka di? Isungarod nga ipasnak mo pa'y diti pagadalan. Jaylatan ilakom ti kanayon nga adda di tapanunot mo. No saan ta makabayad? Saan ka di asaan tamot ang maka-eksamen? Dayta ti parikot ko. Sabagay. Saan tapay anak kabayad nga agpahiso? Dayta nga ron ti pagdandanagak. Apay,
Awan ka diti sa bali a pangalam iti pagbayad mo. Adamot kit di iduldulin ko aparay ti masakbayak. Ada ngamin planok. Sayang mo't na maguyod ko dayjay. Ada ngamin nakaisang ratan na dayjay. Panagkunag. Ado ti urnong mo. Tasaan ka mat agastadora. Ada ka di pa'y agas yun, nanang. At dapay mo't anak ko. Ibagak tulaang numaipos. Di kay tumot ngamin ibaga adagos. Sapay numarigatan kayo nga agangas, makapadanag kayo. Lading itek ti kastoyan na pasama kanya kanak ko. Diyak lang arudan makatulong. Pag problema andak pa. Saan nyo matanagayatan day ta na pasamak, nanang? Saan da kayo ang mabalin abaybayan? Himbag lakit din anak ko. Tanasingput ka nga anak. Rumpang laeng, asyak ti mga sikaso kada kayo, nanang. Kasado ka di an naamwam ala ko day di alote. Ngam saan mo't gayam? 5 bastilugan minaminsan kadagiti kakadwa ka tada ginagarami. Kat nakita ka nakapaskil ti lot for sale. Ubing samot lagayam tinangipaskil. Ha, masurunak. Nagsarita kami na minsan iti lakay. Dinamag ko, no akin ko ka. Tay sukat nga ruti adayjay. No idi kumapay a binayadam. Di awan ko man ti parikot ita. Jakmut nga ron ammo akas jay dagijay amamirmiraot. Buwisit dagijay. Ay, nagsayang lakit din dayjay. No kumain lako da dayjay alote. Ada pang rukyan da. Oh, tisa dala nga kalkalap. Di da mo nga aramatan tisang kabasit nga utak da. Huwag nga rod. Ha, awan pa'y panunot da. Tila ang aglangsot ti ammo da. Pinagnamnama da ti tao. Awan ka di tinakalapan nyo, tatang? At da nakauna adakkel abilog apag kalap, anak. Di awan nga ron ti ilakok ita? Payam, padasan mi ti tumapawag no pumanaw dagiti dadakkel abilog. No awan ilakok, inaklarudan agangkat iti kankanan nga isursur ko nga ilako, tatang. Iti kumaadayaw ti pagkalapan dagita dadakkel abilog. Takaasi kami mo't babasit ti bilog na. Awan maaramidan tayo, tatang. Awan mo't gaway tayo. Tapno kidawon tayo kadakwada. Asaan da nga agkalap ditoy? Ay, agawid tangaruden, anak. Wan man, tatang. Inaklaangan agangkat iti kankanan. Taison ti ilakok. Barang sa andak pa'y anaunaan dagiti agisursur-sur iti kankanan. Anya day talakom? Saan mat nga ikan? Awan ngamin tinakalapan ni tatang. Kankanan dagitoy. Ni, adda sumungad an nalabasit alugan. Ay, agpaigid ka! Mamahin di tayan mo! Ay! Sus! Ay na! Nasagi doon ti bigaok kat naiwaris nila ako. Impilit ng tumatlat nga inlabas. Uray na ilot ti kalsada. Awan mo't nga ron paglisyak. Si Mardang tilugan iti asidag. Ay, adarumar ang lalaki. Ha? Ay, nagtaer si ka! Uray man nataer no bastos mat. Day tamanan alogan dyan ang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inuwaris naman ang tilakok. Miss, sorry ha. Saan ko ngayon gagara? Hoy, gapo ka dita di kotse ka. Iso adi na kami ipirpirit. Amom ka din umano ti paunak di takan kanan. Ita, naiwaris. Bayadam! Bayadam! At kwa. Awan igam ko ita kwarta, miss. Adto iti address ko. Umay ka ije balay. Tabayadak ije. Rombang lang. Mata pobre ka. Bayadak, miss. Basta umay ka dita address ana ilanad iti dayta papel. Sige ay, tagdardarasak. Imanawan ti kutsi. Madlaw anasingpat dyan lalaki. Ay, nagtaer si ka. Kanya na simpot. Iso tinang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inwaris naman ang tilako. Kuna namat adi na inggagara. Namindwa adi na inggagara.
Mapanak iti balay da, tasingirat iti nangina. Ita ka di ti papan mo? Anya pa'y kuma, kasapulak ti kwarta. Narugitan ti lako, tanaiwaris kat nga rod iti ayan tinarugit adanom. Ay, no saan ko maaloko da ti lalaki? Ay, kayat mo ta sumurutakkan ka? Kita man, no kasano asingiram di lalaki. Sumurot ka kanyak? Sige, umay ka nga rod, tapno da kadwa. O sige, intangarudan rumaot iti balay ti baknang. Saan aga po tabak nang da, kat ilupit-lupit dalaangan ti pobre akas kadata. Amalia, numalpas mo ti daldalusam di ti unag. Ingkamot dalusan ijerwar. Ije laoda asidag ti gate. Ay, saan ka di pa'y adinalusan ti hardinero, madam? Anya a hardinero? Kat nagpakada a nagawid. Ngam di pa'y nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam? Kurang ka iti obserbasyon. Di mo makita ti awan ken adda. Eh, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, ingkakat agdalusad. Awanan ti ado pa'y a diskusyon. Eh, wen, madam, matungpal. Sige, mapanakon. Uy, dayto yan ti address asap sa pulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirat iti nangina da di lalaki, gapo iti panang perwisyo na kanyak. Ay, ne, adda babae nga agsagsagad iti unag ti gate. Ay, katulong siguro. Agdamag akman. Manang! Mabalin ka di ti agdamag? Anya ka di day jay, babalasan. Adda ka di baro abastos nga agnanaad di tadak kalabalay? Baro abastos. Ay, adda baro dito, ngam saan abastos. Ni Sir Lloyd, ngam nasingpet mat. Tika di mangiman maneho iti nalabasi ta kotse, manang? Agsursuro pa'y nga agmaneho ni Sir Lloyd, adeng. Isu ka di ti masapul, mau. Masapol ko ti bayad na iti inwaris na alakok, manang. Imbaga na ngamin, adito nga address ti pangalak iti bayad na. Ngam, awan pa'y mat ni Sir, adeng. Awan ka di ti kabalay na mabalin amang bayad iti utang na, manang. Mataktakak mo't launa yan no iti sabali manan nga aldaw ti umay ko. Aguray, tay nakman ibaga ka ni madam no kayat na kayo asangwan. Lakay, anya ngay tinapaninla ko ni Eme, no awan tinakalapam ako nam. Nagangkat iti kang kanain. Isaw tinapan na inlakaw. Ay, piiman mo ti anak ko. No saan nga ikan tila ko na, kan-kanan ti mapanunot na. Ay, bareng ano makaturpos. Tapno saanin nga gisurusur iti ikan kan kang kanain. Nasaot matkit di ti anak ta, Lakay. Nasingpet kan nagagat. Day tamot ti pagyamyamanak iti apo. Tanaanaws ti anak ta. Saan ka di nga imbaon ka nga agdalos ijerwar? Nga mapay nga adda ka ditoy. Adda babae nga agsingsinger iti utang kano ni Sir Lloyd. Adada iti ruwarte gate. Pastre ka kadeda, madam. Anya, kasano kumaan ka utang ti anak ko? Day tamat ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address kan kwa na. Disente ka di a tao? Ang mga no scammer ang mabirmiraot. Saan mo't adisente, madam? Pastre ka kaday taka sa uyaw? Saan ka nga agpastrak iti pagduaduan at tao? Umayak takasaritak ti ibagbagam. Umunak nga rudan, madam. Ibagak nga umay kayon. Kasano kumaan nakautag ti anak ko ken ka, babae? Nakaipron ka pa'y. Idento ta saan ako sina to'y naturong mo. Uray awagan nyo di anak yo, madam. Dinalapos na ti sanga bigao alako. Iso na iwaris. Naskan abayadan na, tadakkel mo ti puunak ijay alako. Ha! Bigao lang? Dahi ti mayam dito balay mi. Agawid kan, mabirmiraot! Sige, agawid ak, madam. Ngam mapanak iti ayan ti kapitan mi. Kat ibagayo iti anak yo, nga agsango kami iti ayan ni kapitan. Natangsit ka, marigrigat. Ha! Mabitla ang tawagak ti anak ko!
Hello, Lloyd. Adda ka di utang mo iti maysa nga aglaklako a babae? Imay ka din di tabalay, mama. Bayadan nyo ko, ma. Basol ko ngamin. Dinalapos ko tilako na. Awan kas nga intugot ko. Isong imbagak nga umay naalaan di tabalay. Saan ko kumanabayadan? Ngam ko na nakit din nga agsango kayo kano iti kapitan? Kaasimot ngamin, mama. Isong nga itadyo ko malatan numano ti bagana. No maminsan. Alwadam titigtignay mo. Tapno saan ka mairamraman. O sige, bayadak man laangan. Ipakitak dito'y ababae sa anak apot. Ha! Basit la siguro agat at di mayam dito'y balay mi, si kababae. 3,000 amin, madam. Ha! Day talang agatan, ti ibagam apakisangwan ti anak ko iti kapitan? No saan nyo abayadan ita, madam? Kapilitan akasta ti mapasama. Itad ko kan tapno mapnag ka. Ibarsak kon di taayan mo ti kwarta. Pidutam! Yeah! Saan ko kumaapidutan, madam? Ngam talaga ngamin amasapol ko dahito akwarta. Kansaan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo, di bastos nga anak yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tawan intugot ni Lloyd Acacia. Inted na ni Amy ti address na, tapno ijay na amapanalaan. Ti bayad, tinawaris alako na. Napan nga rod da Amy ken Gemma, itinasaong address. Ngam ti ina ti baro, tinakasarita da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ko kumaapidutan? Ngam kasapulak dahito akwarta, madam. Kansaan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo di bastos nga anak yo. Saan abastos ti anak ko? Si ka mamirmiraot! Damagan nyo iti anak yo no anya ti atraso na kanyak, madam. Ngam, awan panawon ko iti mata pobre a tao. Mapan kamin. Awanan mo do ang mamirmiraot, bastos! Narespeto ak kadagiti tao, nga amo na respektuan ti pada na a tao, madam. Ngam no di na amo ti rumispeto, sa balin asaritaan dayta. Nakapanaw dan, madam? Anya nga ta tinapasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman na sumangpot. Ha! Imtuodak, noan niya tinapasamak. Diyak kaya ti kinabastos day jaya babae. Nadayaw pa'y mat, idi siyak ti kasasauna, madam. Di mo man isakit day padam ang mamirmiraot. Da kayo nga minti agbagay nga agsarita, tagpada kayo iti kasasaan iti biyag. Madam? Saan kit din? Mamirmiraot day jay a babae. Itsura laangan ti kawas na katawan maipanakal na. Ha? Pagkunaan yumat, madam? Di mo ka din nakita na pimpintas pa iti trapo ngam ti kawas na? Nabiit ka mo't anaglako, anak ko. Ay, ada nang dalapos iti lakok, nanang. Iso na iwaris. Di sayang tilakom no na iwaris. Pinabayadak iti nang dalapos, nanang. Apay nga ruda kasta ti itsuram. Kasla dagura kadagiti matam. Bak nang tinakadalapos, nanang. Into dyan nakadalapos ti address na. Ijay ko anapan inala ti bayad ti inwaris na alako. Adda ka di madya na pasamak. Iso ama di teacher po, anak ko. Mata pobre nga minti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmira utak kano.
Tajay la kano 3,000 tinapnapanak iti balayda. Impurwak nakit din iti sangok ti kwarta. Ay, bastos ang aron no kasta. Agpada da iti anak na abastos nanang. Ngam ikarik. Artapak to dagiti atap tao. Tatang, agrobot kayo. Napatgantilon ko. Ti paggatang nyo iti dakdakkel abilog, kan makina nga usaran nyo nga agkalap. Ha, pudno ka di anak. Makaadayo kamin ama panagkalap. Wan tatang, ngam masapol nga agbayad tayo mat adagos, no lakat ada makalapan nyo. Tapno malpas adagos ang mabayadan tilon tayo. Uwain anak. Basbas siti mabayadan no makabayad tayo adagos. Wan tatang, kat inton makabayad tayo, mangrugi tayo nga agurnong para iti arapaap ko iti lote. Patakderan tayo iti pagnegosyoan. Uwan anak, di ka paila nakaturpos ng addan planom. Wan tatang, sana bale, tadanda ni akmatan agturpos. Ala, intangaro din alain tilon mo. Imbagdadakan, agsarita tayo tinalapat. Anak ka diti pagsaritaan tayo, mama. Kasano anaadaan ka iti utang iti may saan na babaa klase ti tao? Bastos pa'y? Mama, kaasimot yaglakla ko. Nadalapos ko tilako na. Jak na kontrol tilugan. Anya ko matibason mo? Apay, adi nagpaigid. Nagpaigid, mama. Ngam jak nakabig adagos ti manebela. Iso anasagid ko ti bigao na. Jay lakat 3,000 tinang bastosan na kanyak. Idi emporwak ko iti sangwanan na ti kwarta. Apay ngamin nga impurwak yu ti kwarta, mama. Inyawat yu kumaan na sayaat, Ha, saan ko aka-label day jay a tao? Imporwak ko, tadyak kayat akalangan ti kasday a klase ti tao. Manang, nakitam ka di jay babaya nagbayadan ni mama? Hey, wan sir, ididamo kat saan akayat abayadan ni mamam. Kat, anya ti ko na jay babae. Imbaga nang agkita kayo iti kapitanda. Impurwak ni mamam ti kwarta iti sangwanan na. Ay, unay lakit din ni mama. Kunamot jay babae, asaan na kumakano apidutan. Ngam nagbanugan na kano ti kwarta. Di na kanumot dinawat kada kayaw, sir. Napintas ka di jay babae, manang? Ay, wan sir, napintas mo't a babae. Nang runa no maayusan day jay. Adupay laang ti atiwan na Limpyo pa lang aron ti panagkita ka, manang. Uray da kayo, ket kunayo mata napintas. Ay, sabalin samod daytan, sir. Mayat itan ti pagkalap yu, tatang. Adapay tadlo akadwayo amang iguyod iti iket no kas pangarigan. Parang makaswerte kami, anak ko. Umayak to sumabat dito no namnamaag asumanglad kayon, tatang. Sapay ko ma. Tasan asayang tiyo umay mo isasabat, anak. Saan mat siguro, tatang? Ikararag tayo, makatumpong kayo kumaitipangan ti ikan. Ay na, magdilang anghel ka kuma ako na ti Tagalog. O sige nga rodon, tatang. Tumapog kayo, tagawid akmutan. Awan kadwa ni nanang ijibalay. Mala, kaduam tao dagiti inna dagiti kakadwa ka tumapawg asumabat, ha? Wen, tatang, agtutulag kami to, noon niya nga oras kami nga umay sumabat. At damat la ka din naawis yu akadwa ni tatang mong agkalap. Babaan iti kabarbaro abilog, anak ko. Taluda, nanang. Barang makaswerte da. Damo pa'y matngarod nga itatapugda, babaan iti baro abilog. Huwag ako tapno mabayadan adagos tilon mo. Wan ngarod, nanang. No lakat mabayadan tayon tilon, agurnong tayon ti pagpatakder tayo iti pasdek, iti lote nga ilako kuman ni tatang. Umdas nga tati makalapan ni tatang mo, apagpaaramid iti ibagbaga manak ko. Makaurnong tayon tumot laang, nanang. Inton makaturpusak, isunton ti unaag a proyekto. Ikarkararag ko ti panagbalikim, anak. Kan saan pa'y adakkel ti patakder ko, nanang? Padakkel to no nabaligin ton ti negosyo.
Uray inayon munto ti kadaanan nga alahas ko. Tapno mairugim apaman nga agturpos ka. Ha? Adda kadaanan nga alahas yun, nanang? Adda anak ko, induldulin ko tasayang numapukaw. Gaputamay ti pangaramatam, irwar kohon, nanginalakit diday jay nga alahas anak ko. Sa dino ka diti planom apagtrabahuan? Nagturpos ta iti hotel and restaurant management a kursuta. Planok ti agipatakder iti basit a restaurant, kan lodging in iti igid ti baybay. Anya? Uy, dakkel ti puunan a masapul iti kastaan negosyo. Gayam. Idi pa'y laeng, inrugi kong tinagurnong. Oray may sakla ang a vendor, kaya't kumot ati lumungaw. San abale? Taamumot ni tatang ti agkarpintero, tasigod kat nga rod a karpintero. Nagngato gayam ti arapaap mo. Gayam. Kakaisuna saan ang mabayadan ti arapaap. Sa bagay, italaan na amwak day tanga arapaap mo ha. Kunaklakit din no agabroad ka. Kay kayat ko ti agtrabaho ditoy, ngam ti agabroad gayam. No saan ka makabroad? Alaan nakman nga rod kas empleyadom to. Sika ti kaunaan nga alaek, no agbaligin to ti planok, gayam. Dandani ka nagturpos iti kurso nga HRM. Sikan to ti mangimaton iti mais a hotel tayo. Wen papa, ag-training akpay, tapno sigurado. Rumbang laeng. Adda mang train kan ka, tapno makasursuro ka dagos. Sayang di plano yung amang ipatakder iti sabali apasdak iti asidag ti baybay. Saan mo nga palagip na ijay? Tamasurunak laeng. Aging gayta, bakanti pa'y lang di alote. Ay nalpas kuman ti proyekto ijay no inlako da kanyak. Ala, bayan nyo daytan papa. Awan gayam. May sa kano a hotel ti pag-ujitian mi, papa. Ide kadakalan a hotel. Ije ko mahotel tayo at ipag-OGTM. Sumuro taklatan iti ibaga ti professor mi. Kidawom nga ro iti professor mo. Nga iti hotel tayo ti pag-OGTM ti daduma. Saanen papa? Adda connection ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda ka numot kakadwa tayo nga OGT iti dakkel a hotel. Nga agtawad iti sabali a pagadalan. Mayat kumaano sa balimot to oras da, ta sa balimot kada tayo. Ay, saan amaliklikan? Nga adda kagiddan tayo asabali a pagadalan. Sa balimot siguro a floor ti pagyananda. Alangan mo't nga aglalaok tayo. Sa bagay. Ay, adu tayo samot nga on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuan tayo. When mo't kit di friend. Sa tayo to agsisinukat iti departamento. Sigurado lakit di, nga adda makalangan tayo nga aggapo iti sabali a pagadalan. Iso nga ro ti ibagbagak, gayam. Ngamin, dakkel a hotel, jay papanan tayo. Naswerte mo't day taginatang yu abilog. Takanayon nga ado ti makalapan yu lakay. Isu nga ro bakit? Isu na laeng. Ta sana masango di anak tanti agilakaw. Tamadama ti OJT na. Imbaga tanasingpet mo ti tinulagan na abayar nga umay mangala iti makalapan niyo. Nabayag ka no asuki na dayjay. Dakkel ti pwesto na ija tsindaan. Kabarbaro siguro abayar. Ta saan kumot nga am-am mo? Iti sabali apalingkay ti paglaklakwan na bakit? Isumat lagayam asaan ko nga am-am mo lakay. Saan nagkamali ti anak ta anaglawn? Ta nakabayad tayo matadagaws. Nawadwad mat akan ayon ti makalapan nyo. Ta makaadayo kayo nga agkalap. Mayat nga agpaisaw no dakdakkel abilog adi makina ti maaramat a pagkalap. Masurunak. Tapay nga iti sabali a hotel pa iti pag-OGTM.
Iso ti kaya ti pagadalan, papa. Kabagyan ti professor ti aking kuka iti nasao a hotel. Imbagam kuma nga adda hotel tayo. Saanin, papa? Ijay mo't ti pagujiti an ti amin nakakaduak. Peste ket di dagit tao. Adda nga rod hotel tayo. Anya nga rod ngay, papa. Iso mo't ti bilin. Sumuro taklatan. Tapno na nga to ti grado nga itidday. Sana bale, tanong makaturpusak. Ijay mo't laang hotel tayo ti pagtrabahwak. Ay na, nagpintas ka mo ten iti day nga uniformem kan make-up mo, gayam. Slight laang mo ti makeup ko. Tapno presentable mo't asumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintas ka talaga, gayam. Sika, uray sika, gayam. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay may kanam akad sa aran ti pagjutian ta. O sige, inta nga rudan. Orayan tapay amang lukan. Sige. Ala, umunagtan. Ay, gayam, makitang ka diti lalaki nga umunag iti elevator. Ha? Ti bastos a lalaki? Kadwata dito'y unag ti elevator? Apay nagidop ti silaw iti elevator. Ay, nagsipngat. Awan ka diti kuryente. Nagsipngat mo tayo na. Oh, aday ta. Insilaw ko ti cellphone ko. Don't panic. Adalakit ti generator ti hotel. Sika? Ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Saan ko nga gagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro akpay lang amin idi nga agmaneho. Ay na. Ay, aday ta, nagsilaw man ang elevator. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay wita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, at dandakal abilog a pagkalap nila kay Makaryo. Kat adungarod a kanayon ti makalapan da, isu nakabayad da adagos iti lunda. Idinadanon ti panag-OGT da Emi ken Gemma. Nagraranada kadaloy iti elevator, ti dakkel a hotel. Taijay mat nga ag-OGT, ti baro. Kalaat nga rod a nag-brown out. Simip nga iti unag ti elevator. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas a napauluan. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sika, ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan, ha? Saan ko nga ingagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro ak ngamin idi agmaneho. Ay, aday ta, nagsilaw manen ti elevator. Agyaman na. Kunak nung mabayang itayan nga ag-brown out. Oh, naglukatin ti elevator. Dito yak may kalima akad sa aran. Da kayo? Iti 6th floor. Sige nga rad. Akikita tayo manen. Sige, rumarakon. Sige. Ay na. Napanan tinataer abastos. Ay, nasingpet. Uy, agsursuro mo't piman nga agmaneho, sika. Ay, saan ka di anataer ti loko? Ha? Ay, jak amukan ka. Uy, uray kalalim mabasit, gayam. Agdala ka man dito. Oh, naglukatan ti elevator. Rumortan.
naman makitak anak baliwan titig-tignay mo, sir. Ha? Anya ko man tinagbaliwan na, manang. Pasaray makitak anasaranta ka. Inton kwan, umishisem ka ngagmay-may sa. Inton umapan kay jidakkel a hotel, nagsapa ka. Kasla inspirado ka kanayon. Saan mayat, manang? Anya saan? Am-am mo kan, sir. Siyak tinangaw-awirken ka, manipod ubing ka. Amu konti ka babalin mo. Manang, mangagda ka da papakin, mama. Amumot ti ugali da. Manipod ubing ka. Sinursuruan ka asaan amang tagibasit itipadam a tao, sir. Isu aday tati indakkel mo anasaya at akababalain. Ado nga minti ka adalak amarigrigat. Ngam nasaya at da gagayam, manang. Napingat mat nga agarem kan ka jamay sa akadalan ta, friend. Saan mo ka di pa'y asong batan? Inkarik iti bagik, apalpasak pa iti planok, sakbay ama ayan ayatak. Makauray ti lalaki iti biyag ko. Sa bagay. Gayam, patuluyam ka di ti planom nga agpatakder iti pasdak, apaman nga agturpos tayo? Iso ti kaunaan a proyekto. Inkarik ka sa anak nga agbalin nga agnanayon a vendor laang, nga ikuskuspil ti adda mabalin na iti biyag. Naduras kayon. Manipod dakkelan ti pagkalap da tatang mo. Adda pa yan buyer yo. Saanan asika ti mapan aglaklako ija tiyendaan. Wen tadata mo ti hotel. Apaman nga agturpusta, irugikton ti proyekto. Ay, masirib ka talaga gayam. Tai di pa'y lagayam arinugyam ti nagurnong. Manon atawon nga urnong mo ti pagpuunam. Diyak ka mo, ngam ada kano inayon ni nanang. Nabayagan nga induldulin na. Tawid na kano iti day di lola. Apay ako mapkapsot matan ti hotel kan restaurant. Manipod at daim patakder ti kakompetensyak iti negosyo. At adumot ti mapmapan iti hotel na. Tamay mayat ti lokasyon ti hotel na. Asidag iti mall kan iti sentro ti syudad. Sinalbag nga minday jay a tao. Pinirdi na ti negosyo ta. Masapol nga agbawasak iti trabahador. Kumapsot at talaga ti parokyano tayon. Kapilitan na kasta. Awan pagsweldo iti ado nga empleyado. Diyak maawat da itoy. Kumapsot ti negosyo ka. Anya ita ti aramidan ta. Mariribo ka na nga road. Kimapsot ti negosyo. Tabi masit ti parokyano. Kablaawan ka, anak ko. Dimte ngayon ti tagtagi uray tayo. Ti panagturpos mo. Baligi tayo amin day ti tatang. Kat itatanal pasakon, mairugi mo ti plano. Si dadaan nakamang tulong ken ka, anak ko. Agyaman ak unay tatang. Ngam ti panagkalap yu pa iti ipamay sayo. Kanayon ngamin nga ado ti makalapan nyo kadagiti matangtangdanan akad kadwayo ang mangalap. Kabailam nga raw, anak. Wan tatang, bantayak laang mo't dagiti agaramid iti pasdag. Sa bagay, nalaing kamot kit di, anak ko. Gamsapay ko ma, tasaan ka atumboy. Kas lalakyan ka ngamin ititigtig na imaw. Da kayo talaga. Babae ito'y anak yo, tatang. Gamsaan ko pa'y ngamin amasangot ti makiayan-ayat, taadu pa'y ti plano. Nagbiit pakder ti pasdag mo, gayam. Ay, dandani kan agakop iti perak. Na, unay ka ti agakop iti peraken, gayam. Si Kangay, awan ka di pa'y nasaraka matrabaho? Adun ti nagaplayak, ngam awan mo't ti bakante at trabaho. Ay na, malpas ko man ti proyektom, tapno makatrabaho akon. Sumagmamanulaan a bulan, malpaston. Kan amom, ada pa yan babasit abilog, apagluganan dagiti mayat nga agpasyar, iti babasit nga isla, iti aglawlaw. Ay na, sigurado lakit di nga adun ti umay a turista ditoy. Day tamot ti kuna ti kaadwan. Imbaglakit din, tasaan nga nailako ni tatang daytoy alote. Ay nagayom.
Masirsir matak nga agbalin kanto a milyonaryo. Ha? Nalabos sa amot tunday tagayam. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda ka di matlang parokyano ita alawas? Basit, papa. Kasano, numadanon ti panagsusweldo. Awan ti umanay apang sweldo kadagiti empleyado. Apay nga tangag malmalas ti negosyo kay tatawan. Asino nga tati malas? Gapo siguro, tadan ka kompetensya tayo, papa. Ay, peste git di day ta ka kompetensya. Di pa'y pumanaw dito lugar tayo. Wisit! Saan nga ta amay mayat no ilaklaka tayo ti bayad ti serbisyo tayo? Oh. Tapno umadumanen ti umay aparokyano tayo, papa? Ay, ad-addan Di mo pa'y amo nga aramatan ti utak mo. Saan ka di akay kaya ti tao tinalaklaka, ngam tinangina, papa? Ay, baliktad ti amo ma. Anya pa'y ti masapulam ngay, nunalaka ti singir mo. Logi negosyo Papa, panagkunak. Ado ti umay aparokyano, no nalaka ti presyo. Nunalaka, dagiti mamirmiraot ti umay. Anya ngay ti maalam kadakwada. Panagkita ket sumarsarantakan bakit? Lakay, kabagayak sa ti kabarbaro a doktor ko. Sinukatan na ti daduma nga agas ko. Tasaan ko kano akabagayan ti sigod nga agas ko. Mayat ti bitamina nga inted na. Ay nasayaat nga rud ano kasta. Makaginawa ka mait. Lakay, imbaglakit din ta pinadas ni Emi ti sabali a doktor anang ipacheck-upan na kanya. Idi pa'y lakumaan niya. Ko mga road. Kun kinaasyan siguro ni Apo. Gapo iti kanayon ko apanagkid daw asumaya at kumamot ti kasasaad ko. Dakla talaga ti maitulong, tinapas na ka pa nagkararag. Pudnot ako namlakay. Basta napas na kang agkid daw, di nakabaybayan ti Apo. Awan mati parokyano, Lloyd. Si kapayan ti adda dito front desk? Nag-resign ti front desk officer, papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, just kikindi. Masurunak iti dayta hotel. Karkaritan nak dayta hotel. Dayta puso yo, papa. Awan ti maaramidan tayo. Ay, saan ko maawat ang mabangkrap ti negosyo ka? Makabawi tayong tumatlaang, papa. Itapay nga agpapanaw ti empleyado. Awan pa'y ti umay a parokyano. At danto siguro, papa. Ay nalakay, nalpasan ti pasdak ti anak ta. Kasla tagtagainop ti amin. Jakla impagaro pamadaan tayo iti kastoy apasdak. Pagbalinan kano ti anak ta lodging in ken restaurant. Nalaing atalaga ti anak ta, uray babae. At dapay babasit abilog, apaabangan na kadagiti mayat nga aghabang. Adulakit di ti mayat nga agpasyar iti naduma-duma ababasit nga isla. Ken adulakit di ti mairanod, gapu iti daytoy a proyekto ni Emi. Ado ti matulungan na nga agbalin nga empleyado. Uray saan nga agbalin a milyonaryo. Dulakit di ado ti matulungan na. Dayta tinapatagbakay. Ti makatulong iti pada a tao. Saan ko asayangan ti alahas nga inlako, ta makatulong tayo, lakay. Apay ka di analiday ka, sir? Mas daawak. No apay ng awan matan ti umay aparokyano iti negosyo ni papa, manang. Talaga ka di nga awanan ti umay, sir? Awan nga rod, manang. Itapay, tas siya akong ti mangiman manihar. Awan basol mo, sir. Naira na laang nga dangamin na ibangon akakumpetensyayo iti asidag. Anya nga tati aramidak. Aburido pa yun ni papa. Di na maawat,
Bankrupt ti negosyo mi. Isu ka na yun anabartag? At apon na pa yan na siya kano ti malas, manang. Ay, awan ti tao amalas, sir. Naira na laang ti pasamak, idisikat ti nangimanihan. Sakbay nga ilukat tayo ti lodging in inton Lunes. Agiwaras tayo pa'y kadagiti flyers. Tapno amo ti tao, amang lukaton ti lodging in kan restaurant. Uray ka dagiti babasit abilog apaabangan, kat mairugi mo tan inton Lunes, gayam. Grand opening tayo inton Lunes. Inawagak mo tan dagiti daduma kaadalan tangaday ti asidag. Isuda ti kadwata nga empleyado iti lodging in. Agiwaras damutan iti flyers. Wow! Sapay kumataado ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay ko magayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging in. Uray dagiti babasit abilog, amang ipasyar ka dagiti kayat na ti agpasyar. Naggasat kan gayam. Asino ti makaibaga? At isigod a vendor kat naaddaan iti kastoy a negosyo. Sapay ko matagbaligi tayo, tapno adu tayo ang mairanod. Da tayo nga agtrabaho iti nasao a negosyo. Saan ka at trabahador, gayam? Owner kan manager. Pairekap kon ti hotel, talugi. Mapan iti sweldo lang ti empleyado. Katanya nga rodan ti negosyo tayo. Ilakok lang ti hotel, no addamayat agumatang. Agpatakder tayo iti sabali a lugar. Diyan napintas ti lokasyon na. Sa dino kuma. Awan mo't mayat nga aglako iti napinta sa lokasyon. Dayta ti parikot. Taon pa'y ti mabilang. Sakbay ang makabangon tayo itinarpo og a negosyo. Buisit kit de. Nagmala sa nabiyag ti kastoy. Itala nga mapasamak da ito'y. Malugi ti negosyo. Addan samat siding ti matugawan ti anak mo. Manipod iso tinangi manihar. Kastuyan ti napasamak. Nakarubot ka mat iho, papanam. Yan tangay pairikap ni Papa ti hotel. Inakagaplay iti kabarbaro a lodging in iti igid ti baybay, mama. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti may salaang alaging in? Ada nakaibaga kanyak, ahiring da kano, mama. Mayat kano ti lokasyon ti nasao a lodging in. Saan ka di amay mayat no iti dakkel a hotel ti pagaplayam? Numangag da ti apelyedok. Sigurado adidak alaan. Tanabangkrap ti hotel tayo, mama. Sinalbag gamin ti kasto a kinamalas tayo ita. At da babaya nakatalikod ay tilamisaan. Umasidagak. Tayawat ko kinkuha na ti application letter ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti masapol. Ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapol yu dito yung nanumo a lodging in ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inrugin ni Amy nga imbangon ti pasdak, apaman ang nakaturpos. Iti panaglabas ti aldaw, nalpas ti pasdak. Danda ni manglukat ti lodging in kan restaurant. Idi nagpaspasarak ni Lloyd ang nag-apply iti lodging in. Adi na mo, ako kwa gayam ni Amy. Papagayam,
Denggan ti tuloy ti seryeta wita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Good morning, ma'am. Yes, anya ti ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapulyo dito'y nano mo alaging in ko. Lodging in mo ko na, miss? Apenas daw ka. Kan agoray ka man. Bayo data day taigam mo. Kwa, miss. Day tatipod na. Mabalin ka di makita? Ha? May karya ka di, miss. Agaplayak ko, ma. Ang awan mo tan ti bakante. No, kaya't mo lakit di ti bakante at trabaho. Di mabalin. Naudi ka ngamin ang nag-apply. Urayan niya abakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Para dalos laang ti bakante. Utility man. Mabalin mo ti agsubli, no kayat mo. Apayakas ta tilang nga, miho. Sa bahali tilang nga, bita. Kaskala na ahabak iti sugal. Ni mamamet. Amuyo mat sa anak nagsugsugal. Anya nga ro ti pagkaskas taam? Pinapuskol ko ti rupak itay, mama. Kasla marunawak iti bain. Ngam kapilitan at tinilmon ko ti pride ko. Jak mawatan ti bagbagam. Ilawlawag mo. Malagipyo ka di ti babae. Pinuruwakan nyo iti kwarta idi. Sino a babae ti dakdakamatam? Diyay nadalapos ko ti bigao anagyanan tilako na idi. Ha? Apay kumaday di abastos? Nagpadalapos ka di, tapno umay napabayadan manan? Adun ti naiwaras mi a flyers, gayam. Sapay ko ma, taado ti umay inton madanon ti panaglukat tayo. Sapay ko magayam. Kitkitaak man ti bayo data dahi ti kabarbarong aplikante. Ha? Kita akman mat day tabayo data na? Oh, Lloyd Del Monte? Saan ka di a Del Monte Hotel? Tinangrikap a hotel di ta kabisera? one year old. Isa mas daawak. Amangan no kabagyan na lang mat. Apay nga umay agaplay dito ay. No amana ti akin kukwa iti hotel. Mabalin. Ngam sana ko na nagdamag. Naasyanak kan kwa na itay. Takas lang amin kakaasi ti langana, idi inyawat na ti biodata na. Maasi, wano, adda sa bali ang makagapo. Uy. Mas daawak. Apay nga umay agaplay kat bak ng damat. Jack manam mo. Ngam, adda nakadamagak. Anabangkrap ka no ti Del Monte business. Adun tinagaplayak, mama. Ngem no maamuan da nga anaktak ti aking kukwa iti nabangkrap a hotel. Di da kayat. Addan to aldaw dagitaan ang tagtagibasit kat ka. Malagipyo ka di pa iti tinagibasit yung aglaklako iti kang kanin idi, mama. Di mo man ipalagip kanyak dayjay abastos. Saan abastos? Isulaing tinangawat iti application letter ko, mama. Anya kumatibibiyang dayjay a mamirmiraot. Kukwa na tinasao a lodging in iti igid ti baybay. Igid ti baybay ko na. Jay kadigatangan mi kumakan ni papam. Napintas ti lokasyon dayjay, mama. Matanawan ti basit nga isla iti aglawlaw. Kukwa tayo kumadayjay. No saan nga imbabaw iti anak nila kay Makaryo. Gayam, awatem ka di kas empleyado ni Nataar. No kayat nalakit di ti para danos. Isulaang mo ti mabalin na trabaho para kan kwa na. Naudi mo't ngamin ang nag-apply. Ay, nagtaar ang nagtawid iti baknang a pamilya. Agbalin a para dalos. Alangan mo tapag dalos at dagiti inawat ko iti trabaho nga inaplayan da. Angam, kabalan na nga ta. Amangan no saan nga agbayag. Padasan na no kabailan na ti agtrabaho.
Panagkuna kat di na kabailan ti trabaho nga agdalos, gayam. Utility man? Pasensya Isolaang mo't gayam ti bakante at trabaho. Papanamon, sir. Nasapa ka matita. Ganado ka mat. Ita ti panagsublik iti lodging in a nagaplayak. Parang awatan dak iti trabaho ijay. Sayang mat ngamin ti hotelyo. Awan mat ngamin ako nam ti parukyano. Wen nga rod manang, Ay, manager ka day ti trabaho mi ijay? utility lang ti bakante ijay, manang. Anya? Utility? Ay, saan amay bagay kun ka day ta trabaho? Manager ko Ano sak? Tada sa bali apanggap ko, manang. Tapno maya sidagak iti aking kukwa ti lodging in. Babae ka day ti akin ko kwa iti lodging in? Wen manang, ti babae idi, adinalapos ko ti bigao na. Anya? Ti babae a pinurwakan ni mamam iti kwarta? Good morning, ma'am. Adda ka di matlang trabaho para kanyak. Oh, nasapa ka mat. Ngam ladingita, tayo utility man lang ti adda bakante. Okay lang, ma'am. Kayat ko tiyak trabaho dito eh. O sige, mabalin mo nga rodon ti Mang Rugi. Tapno nadalos ti lodging in no aglukat iton Lunes. Agyaman ako na ma'am. Mangrugi ak nga roden. Ijay gayam ti ayan dagiti alikaman nga aramatam, kas utility man. Agyaman ako na ma'am. Inak nga roden. Imposible da ito'y gayam. Janitor, ti anak tibak na. Awan mabalin ko gayam, isolaan mo ti bakante. Dinamag ko no kayat na, kat kinayat naman. Sika mo't ti masabat ko, Makari. Asino tinangilakwam iti lote? At Ay. damot tan pasdak anay patakder idili mabasak. Kwa, sir. Pasdag ti anak ko dayjay. Ah, Kunana apadasin na kanumet ti agnegosyo. nalakaayamot ti agnegosyo no awan ti adal kan amom. Nakaadal mo ti anak ko, sir. Amo na ti aramiden na. Makita no agnanayon nga agbaligi day ta negosyo na. Sapay ko ma, sir. Dandanin mang lukat. Ad-ado ko mati kwartam no inlakom langan kanyak dayjay alote. Saan mo't nga rod akayat ti anak ko? Ita, addan lodging in kan restaurant na ijay. Umay kayon tuain ton mang lukat, sir. Ta si papanakal kapay amang iawis. Taapay kuma nga umayak. Nagbit mo tan na ado ti nagpa-advance booking iti lodging in tayo? Napunon sa amatan dagiti rooms, gayam. Uwan nga rod. Kasano pa'y ngay dagiti kayat na ti agpa-reserve? No saan ida ama accommodate? Amangan numadismayada. Damo pa lang kat saan da amapatgan? Madadaol tayo no kasto eh. Damo pa lang pa naglukat kat adun ti saan amapatgan. Mabalin ka diti makibiyang, madam. Ada ko maisingasing ko no kayatyo. Anya ti maisingasing mo? Alain nyo amin nga agpa-reserve. Ngam ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakwada. Annex? Sa dino ko mga annex? Pagsaritaan taday ta itinalapat, madam. Itatadatan diti opisina. Anya ti kayat mo asawan iti annex? Nang rekap ti hotel mi. No kayatyo apagbalinan nga annex. Paikat ko tinagan na Del Monte Hotel. Paikabil ta, a lodging in annex. Ilakom ka diti hotel mo? No awan pa'y pagbayad, Jo. Pagtulagan ta ti share. Adabi ngay ni Papa. Tapno kayat na nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan lang ang madadaal ti parokyanok. Agaramit ang arudon ti mode of agreement. Sige. Mangalakay ti abogadom, takasta akmet. Okay. Sayang amin no saan ang ma-accommodate amin nga agpa-reserve.
Ibagam a free ride ti mapan kan agsubli iti annex. Numalpas da nga agpasyar dito'y igid ti baybay. Adamat logan mi ama aramat. Dumngag kayo anay imbag iti ibagak papa. Importanten sa lakid di dayta. Anya dayta? Awagam ko madag iti trabahador. Taso katanda tinagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel. Sukatanda iti lodging in annex. Anya? Agmauyong ka kadin? Anya ka din dayta sasawam? Ibabayo pa'y lako mati pride papa. Addan nagpinirmaan mi iti aking kukwa iti lodging in. Adda mapastrak tayo dito'y papa. Big deal daytoy. Agpanunutak pa Ita ko man papa. Darasan nyo. Tapno sa anak amadaksan iti nagpinirmaan mi. Apay ngamin na nagpirma ka, adi mo pa inyuman kanyak. Kwarta daytoy papa. Ado ti guest. Alan awagan yun dagiti trabahador yo. Aggunay tayo kuman. Kwarta daytoyen papa. Agrubwat ka silina, tamapantay di hotel. Anya kumati papanantay jay, kat nang rikap matan. Diyak man amukan ni Lloyd, no anya ti inaramid na. Big deal kuna namat. Awan ti adu at trabahador, isu amasapol nga adatay jay. Adda ka di bisita iti day jay hotel? Awan ka no nga rod. Isu adarasam, taras ka no. Abungan datinagan ti Hotel Del Monte. Sukatan kano iti lodging in annex. Ay, tsaklakit di kayat. Apay kumamasukatan tinagan ti hotel. Jagmat kayat. Ngam nakakompromiso ti anak ta. Masapul nga aramiden ta. Nagado ti tao iti igid ti baybay. Ado ti guest tayo. Uray dagiti babasit abilog. Nagado ti manghayra. Kasano gayam dagiti maipan iti annex, no kayat dan ti mapan agina na? Adan instruction ko kadakwada, madam. Mapandalang iti ayan tilugan amang itulot kadakwada iti annex. Asino nga iti mangitulod kadakwada? Siya kon, madam. At dapat tinulagak a driver, amang alakan mangisubli kadakwada dito igid ti baybay. Agyaman ak unay kan ka, Lloyd. Na-accommodate matla ang amin ang nagpa-reserve, kan agsangpet ita apa naglukat ti lodging in. Agyaman akmat, tapinatgam ti singasing ko, madam. Nga iti hotel ko ti papanandag iti daduma a guest. Ay, saan ko gayam a hotel? Ta lodging in annex gayam. Ay agasam, kunamlan no fiesta dito igit ti baybay. Wen nga rod lakay. Talaga na laeng ti diskarte ti anak ta. Huwen nga rod bakit? Pati dagiti mangalap, tinangdanan na mangilugan kadagiti turista ama panagpasyar iti babasit nga isla. Saan laeng ada tayo ti mairanon? Pati dagiti empleyado. No kastoy akanayon, nagaduntun ti kwarta ti anak ta. Bumaknang to. Sikamo lakay. Damo pa ilaeng aldaw. Ibagamon abak ng ti anak ta. Ay awan papanan nano di kasta. Agasampay nga itinagbayad ita nga aldaw. Ado ti inyagyo dito'y abisita. Nga maawan mo't nagbayad iji counter. Apay? Intulod mi dagiti tattao ditoy. Ta ditoy da maturog ken aginana. Nagbayad dan ijay lodging in. Annex tayo laeng, mama. Anya? Imparamat mo laang ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in kada tayo. Kaano nga umay dagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Agsango kayo iti manager ti lodging in. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya, emparamat mo laeng ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kuka iti lodging in kada tayo. Kanon to nga umayag bayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Di kay agdanag. Agsango kayo matlang iti aking kuka iti lodging in. Ti ka di babae nga aglaklako iti kankanan ti dakdakamatam. Saan ka kadi amang rabrabak? Apay kumaarabakan kayo, mama. Mabain kayo kadi asumango iti aking kuka iti lodging in? Anya ko matigabain ko? Agyaman kit di? Taimparamat tayo ti hotel tayo? Ngam nang rikap ti hotel tayo. Tasaanan akayat dagiti tao, mama. Nabangkrap tayo. Kumusta ti trabahador iti lodging in, sir? Mayat ko man ubukod yu a hotel ti pagtrabahuam. Diyak manam mo. No apay nga awan ti umay a parokyano iti hotel. Nayira nala siguro nga awan ti umay, sir. Sa balila ang a hotel tinapananda. May mayat ngamin ti lokasyon ti Kabarbaro a hotel. Nailingad ngamin ti Del Monte Hotel. Dayta ti makagapaw, sir. Saan kita kinamalas? Ngam nakarumat ngamin. Taapay nga awan apulos ti umay ag check-in. Iso nga idisaanin ang nagsweldo dagiti trabahador. Nagpapanaw dan. Dumten to ti panawin ang makabangon matlaang, sir. Sapay ko mamanang. Dakkal ti pukaw. No kasjay nga awan ti guest iti hotel. Oh, apay akas kala natok kawan iti ulag di ta nagtugawam. Ay, Di ka matagtagari ka nagkutkuti. kasla ng rabak ti panawin ken pasamak. Pagkunamat, ay awan lat di ka malawlawat. Ti babae asigod nga gisusuon iti bigao nga aglaklako iti kankanan. Nagbalin ang manager iti lodging in. Kat iso pa'y gayam ti akin kukwa. Anya ka din ti sasawam. At ayamat kasta. Iti binayadak ti dinalapos ni Lloyd ang lako na. Imbarsa ko pa'y iti sango na ti kwarta. Kaano da ita? Apay nga italaang ana istoryam. Idag sursuro ngagmaneho iti lugan ni Lloyd. Dinalapos na ti bigao anagyanan ti lako ti babae. Kahit anya tinapasamak. Imay dito'y balay. Kat siyak ti siningir na. Impurwak ko ti kwarta iti sango na. Apay ka di day tanarupot a kwarta nga ingkabil mo iti bag mo, anak ko. Bayad ti annex daytoy nanang. Masapul nga inakbayadan ti share ti hotel nga impaaramat ko kadagiti guest iti lodging in. Diyay ka di kunkunam abingay da? Wan nanang. Kadada itulod ijay nga agapo iti lodging in, adala tabingay da. Kasta ka di anak ko. Kaslaad da sugpunyo no kasta. Wan nanang. Ada nagpinirmaan mi akasta ti mapasama. Ay, nagadumo gayam ti pasikot-sikot iti negosyo. Ngam no ilako da kanyak ti hotel, di gatangak. Ilako da nga ta. Kat addamot mabingbingay da no kasjay nga addamapan ijay hotel, no awanan ti pagturugan da ijay lodging in. Day tati saan tayong amo, nanang. Mapanta ka din iti annex, Lloyd? Inak ko magbayad kada mamam? Nalpas matan ti trabaho, ma'am. Mabalin ka akuyugan, ama pa ni Jay. Sige, mapantaro din. Ay, papanan nyo ka di? Ikayo agdate? Ha? Anyang mag-date?
Sika talaga. Katuan taagkuyog kayo ngamin arumwar. Mapan ko ito ti share ti hotel kadagiti dadakkel ni Lloyd. Ah, Ado ti imbaon tayo ijay, manipod ng lukat ti lodging in. Excuse me, pay, Anda pa'y biit papanak. Agsubliak matlaan dagos. Gayam, malagip mo ka di pa'y ti inaramid ti ina ni Lloyd, idinapanta ija balayda? Saan ko analipatan? Taday di pasamak tinangkarit kanya, tapno agpursigi ak iti biyag. Ita, nagbaligi ak. Sa bagay. Ay, dakkel ti na itulong ti hotel da. Saan tayo kumaan na accommodate amin na tao no awan ti hotel anang ipanan tayo kadagiti parokyano at turista? Day tangrod kat. Adala ta utang tayo kadakwada. Bili, bakit ti kinasingpet mo? Saan ka pa'y ama nagimula iti sakit tinakam? Madi ti agimula iti sakit tinakam. Aramatam kat di akarit iti biyag dagiti kas di pasamak, tapno lumungaw ka. Pudnot ako ng friend. Isu siguro ang nagbaligi ka. Takas takadalos ti puso. Inyawag ni Lloyd nga umay kanu ita, ti babae amang dad iti share tayo, kadag iti imay ang nag-check-in iti hotel. Basaya at nukasta. Urayan ta ti babae. At damat langan sumrek iti kaha ti hotel. Mailasin nakpay nga ta ti babae. Imposible at di na ka mailasin. Mailasin munto pa abakbakatan. Isunto pa ilakid tin nga ubing. Kasta nga ta? Amangan no. Apay akas labadanagan ka. Di na nga ta ipurwak ti kwarta iti sangok. Apay kumangay porwak na. Kasta nga minti naramit ko kankwana, idi binayadak ti utang ni Lloyd. Agar aramit ka laeng iti bukod mong alalya. nagbiit ti idudur as ti negosyo ti anak talakay. Rinupot a kwarta tinapan na inted iti akin kukwa iti hotel. Nadlaw ko ana asidagda iti agnagan iti Lloyd nga empleyado na. Saan la asi kagayam tinakadlaw? Uray siya kat kastamot tinadlaw ko. Gwapo mo't di lalaki, kan nasingpay. Intal una pa'y iti posisyon. Para dalos laang ide. Ita, isumatan ti sumangon no adda guest nga umay. Nakita na siguro ti kababalin jay tao. Isu nga intalek na ti kas jay a trabaho. Lakay, adda nga ta relasyon da. Awan dakis na. Tadaan damatan iti husto nga edad. Ngam no adda. Imbaga na kumaa. Saan mo't ama nang gilimod ti anak ta? Urayan talaeng dagiti pasamak, bakal. Lumugan ka ni ti kotsek, ma'am. Tamapantan iti lodging in annex. Adda nga ta dagiti dadakkel mo ijay? Nalabit. Inyawag ko kini mama nga itati ipapanta. Barang sangwan nak ni mamam. Wano saan? Ni papam. Apay akas laad da amak mo, madam. Ha? Awan met. Adala ang nalagip ko. Ngam lipata mo dayjay. Talinipat ko matan. Itapay laeng. Ikidawak iti dispensar. No anyaman ti ipakita da mamaken papaken ka. Namnamaam ka di. Asaan anasaya at ti ipakita da ita kanyak? Saan ko amay pasigurado, ma'am? Ngam amang ano kas jay. Natangig ngamin dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Di daklakit ti saktan. Saan ko mat ida nga an-anuan. Naimbaga-bigat yo, sir, ma'am. Nakaumayak tapagsaritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Noan niya tinagpinirmaan yo, iso ti masurot. Ti umuna nga imbaga ni Lloyd. Ilaklako yo kano ti hotel. Idi kwan, imanugot nga agmerge tayo, tapno kukwayo lata ti hotel. Addabi ngayo, no adaaga po iti ayan ko a parokyano, nga ag-check-in dito'y hotel yo, sir. Kanayon ka di ama puno ti lodging in mo? Uwan, sir.
Naawanan ti bakante a kwarto, ibagak adito'y da nga umay. Itulod kan sukunan idatilugan nyo, no kayat dati agpasyar iti igid ti baybay. Sige. Kasta ti aramiden tayo. Ungayam. Sika ka di ti anak ni Macario? When, sir? Diyak laing pag-arop. Asika ti agbalin abos ni Lloyd. Ada ka di dakes na, sir? Naku na ngamin ni Lloyd. Anapintas ka no, tibos na. Nakapanawan dagiti dua. Apay nga imbagam tikas jay iti babay. Puno mat anang ngag ko, nga imbaga ni Lloyd kan ni Amalia. Anapintas tibos na. Puno mat ti imbaga na, saan ka di? Medyo agbayin na kitay. Iso binaybay akada kayo tinagsarita. Ay, agpay sutay kunada, akas lapilit ti biyag. Nudaduma, adda ka iti baba. Intun kwan, adda ka iti ngato. Kasladata ti adda iti iti ngato. Kat ti pamilya ni Macario ti adda iti baba. Ita, datan ti adda iti baba. Kat isudan ti adda iti ngato. Ay, saan gaya man nasaya at tinatangig, no sika ti adda iti ngato. No asino pa iti tinagtagibasit ta. Kasla iso tinangiguyod iti negosyo anang ipangato. Nakamiri sakitan. Tauray maditim pakitak iti dayji a babae, di nakbinalos. Adda kamot dito'y lodging in, sir. Adda ka no ngamin parokyano nga umay ko alaen, kapsat Macario. Mapanda ka no ijay annex. Kasta ka di, sir. Nasaya at mait, no adwa ka nayon ti parokyano. Tapno ka nayon nga adda umayo alaen ditoy. Si kamat. Sir kala, sir. Manong ko namlatan. Agsugpon tayo iti negosyo. Narwamak bet nga minamangawag kada kayo iti, sir. Saanen? Ikatamunday ta, sir, nga awag mo kanyak. Sa anak mat a maestro. Si kalata nga rod, ala, panawan ka pa'y nga rod. Tay nakitaan dagiti tangtangdanan mi nga kalap, kabsat. Ay, naduras-dan. Tay supayan tibos dagiti daduma amang ngalap. Ay, awanan tikas Jeko. Ay, di dakon maawagan iti boss. Manutin sang petyo ag guest. Manipod na sukatan tinagan ti hotel. Kanayonen nga adu ti umay. Inawat kulatan anagmalas tayo. Kat ti pamilya ni Macario, tinangtulong kada tayo. No saan nga inremedyo ni Lloyd babaan iti tulong dayjay nga imi? Talaga nga awan mapastrak tayo. Isu nga rod, nga imbilang ko nga utang tayo na imbag anakam kadakwada. Da tayo itan ti makaut-utang iti na imbag anakam. Ay, agbabawi akon iti madi nga inararamid ko. Saan kayam nga agnanayon ako ko at inasaya at agasat? Kasta akmat idi. Awan ti impirpirit ko. Takas lasyak idi ti kangatuan. Ita, saanen? Tanda akon iti baba. Tanabang krap ti negosyo. Anya ka di ti pakariribukam. Itay pa'y adi ka makaid na. Adda nakita ka lalaki nga imasidag kini Emi, manang. Agaram samat dayjay kan kuana. No adda pa nagayat mo ka ni Amy. Masapul nga agaram ka. Sakbay ama unaanda ka. Ngembos ko ni Emi, manang. Awan pilpilian ni ayat, sir. Uray boss mo, no saan? Adda karbangam amang ibaga itipud no amarikrik nam. Mabainak mat, manang. Anya ti kayat mau.
Iturturad mo nga ibaga, wano, maunaan da ka iti sa balay. Jakmat kayat ama unaan ti sabali amanang. Aramidam nga rod ti rumbang, sakbay amala daw ti amin. Itay pa'y asaan ka makaid na, Lloyd? Ada ka di parikot mo? Pangasim ko ma. Tadi nakagura iti ibagakan ka, ma'am. Apay ko makagura ka. No saan mo't adakas ti ibagan? Jak ngaminan maiturid ti marikriknakan ka, ma'am. Agayatak unay kan ka. Idi pa'y nga imbagakan ka. Ngam imbagam nga adapay la ipang pangrunam a proyektom. Mariknak mo't day ta panagayat mo, Lloyd. Inanusam pa'y tinagbalin a janitor. Aramidak ti amin. Maayat naklaang. Miss Amy Hovencio. I love you so much. Gapoy ti anus mo. Saan ka narigat nga ayatan? I love you too, Lloyd Del Monte. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryatay italawas, anapauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 27. Ti tao asaan analintag, kat pakarurudan dagiti agar-aramid iti umno, ngem tinalintag ti dalan na, kat makarimon kadagiti nadangkes at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Agyaman na kapo. Iti barumanan nga agsapa. Nagsaya at tisingising ti init. Ay, Anyo dyan bayak. Kasla basura mat. Kita akman. Naimbag nga oras mo, paray! Oh, apay akas lang naliday ka, mait. Ay, adamanan ng ibelang iti basura na dito arubayak. Kanayon lakas to'y. Naglalawak pa'y mait. Ha? Nabubulok. Kung saan na nabubulok. Huwag ngagpaiso. Kan, Kanya timangot ko. Kaslan na bunglog nga niya. Ay, awan mo manaknakam tinagbasura dito'y. Iso ngayon nakman nagreklamo ka ni Kapitan. Parang matiliwandan o sino ti agibas basura dito eh. Awan pare, amangan no sana maaksyonan ni Kapitan, numapan kagreklamo ken kuana. Apay akastati ko nam. Ay, napana kong nagreklamo. May papani di madi nga angot nga agtaw di ti kulungan ti baboy ti negosyante ani Don Dolfo. Napalabasen ti sumagmamanungal daw. Ngam aging gaita, di pala naaksyonan. Iso akinunak iti bagay, saan kunton nga ibut-butos. Tani, umadan ni manin ti eleksyon. May mayat pa'y no si kanton ti sumukat a Kapitan. Anya? Ay, di ka man mangrabak, pare. May isa, dua, talo, upat, lima. At to'y kumpadre ka Kapitan. 5,000 dayta. Ket agyaman akmanen iti tulong mo Awanan yaman na Don Dolfo. Basta sika. Kaya tinapatag, matuloy na itinapanunot yung pagkwartaan tayo. Agbaysot ako na kumpadre ka Kapitan. Sigurado adakal ti maala tayo akwarta kadagiti kayo amapukan ni Jebantay. Saan la day ti mabalin tayo apagkwartaan?
Mabalin tayo pa iti agipatakder iti resort ijay. Buwan ngagpaiso, Don Tulfo. Ken gaputan na siminto ti kalsada dito'y Masakupa ka barangay. Adun to dagiti turista nga umay. Husto ka, kumpadre ka kapitan. Ket no naipatakder ti resort, dakkel to na kwarta ti mabingay mo. Ken di kagdanag, kumpadre. Gaputa suportaran ka iti sumaruno nga eleksyon. Namnamak dayta, Don Tulfo. Ni, si kamot gayam day tamanong Omar. Ay na, mangkigkigtot kamat. Apay ngay bulang mo ti basuram dito'y arubayak. Pagbasuraan ka di dito'y, labnay? Kwa manong, day tamat ngamin ti imbilin ni Don Dolfo kanyak. Kunana, makatulong kano kada kayo dagito'y abasura. Ken imbagam kano, adito'y nga ibelang mi dagiti basura mi. Awan ti kas nang imbagbaga ka ni Don Dolfo. Apay, gaputa basurero aklaeng, kasta? Kwa, kasdi nga rod manong. Sana gaputag kalkalkalak lang iti basura, kat kastamot ang daramidin niya. Ala, no kastamot lang. Agkikita tayo di barangay hall. Omar, sana mabalin nga idarom ni Don Tulfo. Gaputasan mo't nga iso tinangibulag iti basura iti arubayam. Anya? Kat no agdadata nga iso tinangibaga ka ni Labnay, nga ibulang na ti basura iti arubayak, kapitan. Ada ka di ebidensyayo nga iso tinangibaga ka ni Labnay, nga ibulang na ti basura na ijay. Kasanungay no sadut lang ni Labnay, ang mangipan iti basura iti pagbabasuraan. Ha? Mamati ka iti bagak, Omer. Naku nangamin kanyak ni Don Dolfo. Ano da dumakit sadut ni Labnay. Iso adya kun mas daaw. No apay nga ijay tinangibalangan na iti basura da. Marurudak ka ni Kapitan. Agpay sumot gamit ibagbagada. Akanunungan ni Kapitan ni Don Dolfo. Talaga, met pare. Ket, anya nga tinapasamak iti ipapan mo ijay. Jak impagaro pakas jay gayam ti baga kanyak ni Kapitan. Pare, agpay so tinakunan. Uray kunak nga reklamo ni Don Dolfo. Di nakdengdenggan ni Kapitan. Awan na talaga ti maramidan pare. Gaputan na singed da nga gayam. Kanayon kung tubay makita ni Kapitan na mapmapan di tabalay ni Don Dolfo. Nadamag mo pare. Di anak ni Marcela na ospital. Ne, anyat na pasamak. Dinungpar kano tinangisit ako tse. Ngam intarayan kano jay driver. Anya? Naimbaglaan ngayon, tada nang ipan adagos iti ospital. Ay. Kinapudno na, bumulbulod ni Marcela kanya kiti kwarta. Ay sus, kaasimot nga rod. Ne, rugyam sabot ang tagipatakdar iti resort, Don Dolfo. Nakasagana mo tan iti materiales. Wen, kumpadre a kapitan. Maya ta may patakder adagos ti resort. Tapno makakwarta ta adagos. Kasta ka di. Nasayat nga rod no kasta, Don Dolfo. Mabit lang. Oh, atoy. Kumpadre ka kapitan. Alam da ito yung 10,000 pesos. Imbag lang igatang mo iti kasapulan nyo iti balayo. Ay na. Kasto te kayat ko, Don Dolfo. At naman ang igatang ko iti naimas asidaan mi. Agyaman ako na, Don Dolfo. Awanan yaman na, kumpadre ka kapitan. Basta sika, awan problema. Kenam na maam to, adakdakkel to manenti itad kuken ka, numalpasen daytoy resort. Ay, nailako kong dagit na nakalkal ko abote. Atakan plastik. Agawid ang kadagos. Tayo nakagdigos. Panagbimisa ita. Katjak kaya timaladaw. Sayang no jak masangbot timisa. Kaslag tartaras ka mat, Omer. Apay, kamkamatan na kaya ni bakit mo? Ay, saan ka? Kaya't ko lang agawid adagos. Tayo nakagdigos. Sambutak ngamin timisa ita. Ha? Ne, makimismisa kay gayam. Uwan, Kapitan.
nabayagan na makimismisa. Jak liwliwayan ti mapan. No kaya cho, intay makimisa, kapitan. Awan oras ko dita misa-misa, Omer. Importante ti papanak kita. Importante mo ti makimisa, kapitan. Gaputa istotial daw, panagdayaw. Ken, panagdawat iti pamakawan ti Diyos. Kang runana, istotial daw nga agyaman tayo kadagiti inted na grasya. Ikagit din. Tapnusan ka amala daw. Nagmayat at talaga ti agkape. Kabayatan ti panagtugtugaw di ti paraangan. Ni pare Omar met day ta sumungad. Pare! Umay kape agkape! Addan nakasagana dito'y atinapay kan kape. Ay, sige man ngurot pare. Ay, aginanak date. Kagap-gapok ngamin ni Jejang siya pa naglako kadagiti nakalkal ko a basura. Eket po na. Gabi ka. Kabayatan ti panag-istoryata. Ay, damag kugot na saya at kanong ti kasasadya anak ni Marcela. Remor ka din ni hospital, pare? Wan pare. Kahit nalaos ti panagyaman na, gapo ti intad mo a kwarta, ana inayon iti pinagbayad da hospital. Pare, amangan no kayat mo ti agtaray, kas kapitan. Tani, umadanin ti eleksyon. Anya? Kapitan? Pagkat katawan, nakmat. Amumat a high school latin alpas ko. Nagtarayak iti dayta posisyon. Maabaka ka. Awan iti kwalifikasyon arumbeng anakalpas ka iti kursaw. Tapno agkapitan ka. Ti kunana lang ijay. Basta you can read and write. Ken maysa, kasapulan ti barangay tayo ti kapitan nga amuna ti tumulong kadagiti kabarangayan na. Manong Omer, si kamat gayam tamasabat ko. Nadamag ko kan ni Eman nga inalukoy nakaatumaray kas kapitan ti barangay tayo. Nakafile ka din iti kandida, Sim? Ay, ako dakpay na kay kadang. Ay, among ka di? Sikat ti may sa anam namaan mi atumaray para kapitan. Gapo iti mayat agalad mo. Kayat mi asikat ti sumarunong nga agtugaw amang idaulo diti barangay tayo. Ay, maragsakan gapo iti imbaga. Sige, nga rod. Agfailak man iti kandidasi. Kumpadre ka, kapitan. Amom kati, ti agwarwaras asayang gusa. May papanitian niya. Panggap ka di iti umadanin ang barangay eleksyon. Uwan, kumpadre. Nadamag ko at umaray ka no ni Omer kas kapitan. Anya. Ni Omer basurero. Anya ngay mo ti amuna dayjay no panggap iti politika. Hindi pa nakaturpos iti panagadal na. Ti amuna lang kahit agpidot iti basura kan sumbrag iti simbaan. Agpaiso ti kinunam, kumpadre. Agin lilintag laing dayjay. Ayngam no makaigam iti kwarta. Malipatan nanto ti agarami diti umno. Ungayam, Don Dolfo. Manula apulanan kat malpasan ti resort mo. Isupay man ang tipagkwartaan. Wen, kumpadre ka, kapitan. Umadanin to ti panaglukat na. Kat sigurado, nagadunto ti umay a turista iti dayjay a resort. Oh, pare Omer. Agkalkalingatan ka, mait. Kan nakadungdung rit pa yung tasuot mo. Kunak man no napan ka nagkalkal iti basura. Ngem awan mat karga day tasako ngay gamaw. Among pare, at danang ko nga ungor ti Chinso. Kat sinurot ko ti pagtataudan na. Kat nakitak da Don Dolfo kon kapitan iti paset a pagpukpukanan da. At dapay mararami da pasdak. Anya? Wan pare, kat mapanak iti police station. Ipakitak ti vinidyo. Ala, kaduan ka pare. Tapno maaksyonan da ito adagos. Saan arumbang agtultuloy da ito adagas nga ramid da? Kasla makikita konti kinaprogreso da ito a resort, kumpadre. Katamum ka di. At dapay ti saan ko na ibagagan ka.
Nagpaimula ak iti marihuana. Dito'y kabambantayan. Anya, itala na ipagam kanyak na ita, Dondolfo. Ha! Adda pulis, kumpadre! Tumaraytan! Yung kantoton ti agligas! Puso, napalawlawan na kayo! Ingatan ka nagitiba yo! Ang mga numabalin tayo pagsasaritaan da ito, mga sir. At! Ija istasyon ti pulisya ti pagsasaritaan tayo. Ikaw! Ala, sumurot kayo as itatalugod. Jak ni namnama akas digam ti aramid da kapitan kan Dondolfo. Agasam, nagado ti pinapukan da kayo. Saan laday ta? Nagpamula da pa iti marihuana. No kasta. Drug supplier da nga rod. Ay, isumot lagayam akanayon nga agkadwada. Nagadugayam ti illegal nga aramid da. Ay, dirumbang akasta ti mangituray kada tayo. Saan adumuruas ti barangay tayo, no saan analintag ti mangidaulo kada tayo. Pudno day ta ading. Gandamag ko akamang gayam ti sindikato day di adon. Nabayag ka nun nga imbestigaran dagiti polis. Ngam awan ti maalad nga ebidensya. Imbag ko na tanangag ni Omar di ongor ti chinsaw kat binidyo na ida. Win nga rod Manong Eman. Ay, no saan agapo ka ni Manong Omer? Amangan no agtultuloy ti madi nga aramid da. Ay, ading. Inton bigat gaya man ti barangay eleksyon. Sapay ko mata mapagasatan ni paring Omer ang mga abak kapitan. Ay, kasta tinamnamaak, Manong Eman. Tapno mapadasan tayo mat tinasayaat, kan managtulong kapitan. Agyaman kabaranggayan! Kaputa siyak ti piniliyo kapitan, dito'y barangay tayo. Ket nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gaputa siyak tinangabak kapitan. Kablawan ka, pare. Nalaos pa tiragsak mi akabaranggayam, tas si katinangabak kapitan. Agyaman Congratulations, Manong Omar. Sikat ti baro amang idaulo iti barangay tayo. Imbaglangan, tasan napagasatan jay sigud kapitan tayo. Ay, imbaglangan tasikat tinangabak. Agpaisot ako na, ading Marcela. Kasapulan ti barangay tayo ti kas kini Kapitan Omer. Ket pagyamanak ti dakila suport tayo. Ket ikarik, aramidek amin akabaalak. Tapno maaramid ko dagiti pagrebengak. Laglagi po nakanayon, dakas ti aramid mo, dakas mat ti pagbanagam. Ngarod, nasaysaya at no intay aramidan ti pagayatan ti Dios, tapno natalina ay ti biyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jenzel Diones de Paiso. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Santiago Kapitulo 3, versikulo 16 ken 17. Iti sa dino man nga ayan ti apa ken panagririri, masarakan met ti di panagtutunos ken amin akita ti kinadakas. Ngam umuna-unay, nasinaw ken awan mulit na ti kinasirib nga aggapo iti ngato. Natal na, naalumanay ken manakigayam. Manakipagrik na, ket agbo nga iti nasaya at nga aramid. Di mangidumduma ken agin kukuna. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Napanan ka din itatang mo, apay nga awan manan.
dinagasmat ni Tata Dalmas itay nanang. Ada ka no papananda. Ay, no ni Dalmas manen apada na amamartakan manugal. Ay, awan manen no kastoy laang. Anya ti awan nanang. Awan manen tinasaya at amaturong da. No di iti ayan manen ti arak wano sugalan. Kaungit yung manan ni Tatang. Ay, apa day dya inton sumangpat. Alangan nga katawa ak no sumangpat. Mangagtuman amin nakaaruban tingiwat yaw. Anya ko mati bibiyang dagita ak kaaruba. Agngiwat damat ano kayat da? Naabak ka man nga tan iti sugal, tamadi ti widawid mo asim mangpet. Hoy, di nakman puisitin. Malas samot ti ipapanmi ti sugalan. Naabak kami manan. Isardang mo ngamin dayta abisyo. Ay, pagtaktaktakam laang dayta. No isardeng ko, di sana ka makasubot. Sayang dagiti naalada kanyak apirak. Riniw-rew numaurnong. Bak nang tayo kuman, no igam tayo dayta riniw-rew apirak. Kasanon no agnanayon ka amaabak. Oh, saan pa dimteng ti swerte? Ngaminton dumteng dayta kanitaw. Magatang mo to amin na kayat mau. Anya kumangay ti paggatang ko? Bingkol? Bingkol nga. Ti abakag ariniw-rew ah. Agsublin to amin anaabak. Nangisit to amin akan nawayan. Na. Awan pa'y dakita ka nagswerte iti sugal. Ang mga no siyak to ti umuna abumaknang kan agswerte iti sugal. Sumardeng kan. Ay, ang mga nudyak maputan kat ibarsak ko kan kato'y baso ti kape nga awan gatas na. Na. Ay sus. Naglawa ti basura na pangibarsakam. Siyak pa'y lang mag. Nay, ada pa'y matgayam ar-aramidang bakit. Sige, siyak man lang ti agluto. Ay, alaman nga rod lakay. Nabanuga kun nga aglablaba, iso ajak pa'y nakalutaw. Di kagdanag, bakit? Tulungan kay ti trabaho, tapno di ka marigatan. Ay, agyaman aken ka lakay. Ad-adda amain labaken ka, tanadungo ka. Rumbeng lang agtinulong ta, tapno awan ti agrigrigat. Ngem di tabangir, mas daawak no apay akanayon da nga agbinbinog ka. Mas daawak mat. Inaldaw dan samat nga agapa. Kaasi ti anak da akan ayaw na makangkangeg iti panagapa da. Apay di ka pala nakalutaw? Ado, ti inobrak. Ado, ti araramidak. Oh. Imbagkan ka taday talabaraha ti kanayon mo nga into na rin. Isungarod nga adda asawak, tapno adda mga sikaso kanyak. Para asikaso ka di lang ti gapunan no apay nga inasawa na. Pasat namin dagitan. Nakiasawakan ka, ta impagarup ko no ay ayatan na. Ay na. Ngam saan matgaya, ta inasawa na, tapno adda ibaon mo laang. Di ta ka man laangan. Ay, kasano ti panaglutaw? Awan mo araramidam, sika na ti aglutaw. Ure awan mangmangan no di ka aglutaw. Anya? Tatang, awan ka diti makan. Agsubli akpay ko medyo pagadalan. Ne, apay, di ka nagbalo na ya. Awan nga may naluto itay bigat na balunek. Iso ajak nagbalon. Ita, awan manan tinaluto. Dinto mo nagluto, tinalaing nga inam. Napananayan ni nanang, tatang. Apay adi ka mat nagluto. Kat ada ka mat la dito unag tibalay. Ne, apay trabaho ti lalaki, ti agluto, ah. Kasanungay nga rod. Maladawak manan Basol ni nanang mo. Dinto mo ngamin nagluto. Ang mga noday naramid na Uray niya ti aramidin na no oras ti panagluluto. Rumbeng agluto. Intun sumangpet. Agsubang kay tumanan. Mapan ka din iti pagadalan? Saan pa'y? Saan damat na nagluto iji balay? No agluto ak. Hala daw ako na. Mabisbisi na kun. Umay kan, tamangan tayo iti balay. Kababayin mo't kadalulo kun lulam. Anya kumati pagbainam. Sa maysa, ada na pananda. Agmay may saak. May kan tamangan ta. Ay, mapan kakadimat iji pagadalan inton madamdama? Wan, isong umay kan. Tagkuyog tanto ang mapan iji pagadalan. Sige Ay, pasensya ka na ano makipanganang iji balayaw.
Mabisina kun. Umay kakit din. Tapnada kadwak amangan. Kunam nga da na panandalulo kun lulam. Naimbagman ta nagluto da pay sakbay apin manaw da. Saan da apo manaw nga awan na luto no amuda nga agawidak nga umay mangan. Maladawak no di dak luto. Imbagman. Ijay balay. Awan na luto iti kastoy nga oras. Ay, Mark. Di na ko makagura ngam adaman damagat. Anya day ta. Sige, sa anak mo tagumura. Abay ka di akanayon nga aga padanan ng kantatang mo. Jak amo. Siyak pa'y kat ti mababae ni na. Kaya't ko pa ti pumanaw iji balay. Sa dino ko matipapanam no pumanaw ka. Jak nga rod amo. Nalidayak, gapo iti aramid ti dadakkel ko. No kayat mo. Umay ka diti balay. No kasjay nga aga padang. Nagkapamanan. Uri may naklakumamot tinulungan. Inagimatang iti baro abarahak. Usarin mi inton rabi eh. Wah, napat patagdibisyom. Ngamda kami iti anak mo. Uray kas kasano. Adamat makabig ko akwarta. Uray kas to iti bisyok. Kano nagtrabaho ka? Ada kwarta nga agur uray. Ngam iti day taasugal. Kano trabaho mo ti sugal, oh. No nalaing ka lang nga giwaras, kan agkubra iti baraha. Ay sos, kwarta ati kabigan. Ay! Kaya't masawan, napat patagday ta baraha? Sabali ti patag ti bisyo, sabali mo ti asawa. Day talatan bisyom ti ipang pangrunam. Ngam sige, aramidam. Ngam, di nakmat pakibyangan no anya ti aramidak. Lakay, nagapansamot dagiti agasawa a kaarubat. Asino nga agasawa ti dakdakamatep? Dadarmuken piling Ay, kas kalaag dadamaw. Kanayon damat nga agapa. Gapo iti kinalaing ni Darmo nga agsugal ken agbarteg. Kasaritam tuman ni Darmo, taidyan ng dagiti bisyon. Namin ano akinasaritak, ngam di nakmat italtalag. No si kalaang ti kasjay ama nagbisyo, ay sos, jaklaam mo no anya ti mapasamak. Amangan no maibos ti pasensya ni Pileng, no kasjay laang ti kababalin ni Darmaw. Ni Piling met, awan lakit agiwat adagos. Mabalin na dukot, ken bannog na dayjay, gapo iti aramid ti asawa na. Apay ka nayon ka rumwar, Piling. Anya kumano ka na yun nakarumwar? Awan man lang maganap ko kanika. Ay, dan sa mo ilalaki, Narugit at talaga ta utak mo. Na. Narumwarak man. Iremremedyo, ti masakbayan ti anak ta. Saan akaskan ka, aday tala bisyom tin into naram. Tingka man kidi gumatang iti arak, tapno saan ako na rumwar. Saan atila matangtangab mo? Di nakman iramraman ti ta bisyom? Numadamag kong at lalaki. Jaklam mo, nasawan ti mapasama. Aramidam ati kayat mo nga aramidon. Napatpatigmat laang ti bisyom, ngam iti siya. Ulitak nga ibaga, sabali ti patagmaw. Sabali mo ti patag ti bisyok. Uray lipaten na ko, untay pa may samutan dito salbag a bisyom. Nana, ada ibagak ngam pangasayo, tadi yu ibagbagak ka ni Darmo. Anya day tabasang, napatagsamot ti bagam. Dandanin ti panagabrod ko. Nalpasan lagi ti papeles ko. Day takaditinas asikasom, iso akanayon ka arumwar. Nana, tas tangarod. Kasta ka day. Imbag man, tanagbiit mo nga imbag na dagiti papeles mo. Insaldak ngamin di bangkag mi. Aramatek nga gabrod. Masapol nga isa ganaak ti masakbayan ti anak ko. Anya ngay mati ko na ti asawam, iti ipapan mo ijay abroad. Di na mo ti panagabrod ko, Nana. Saan ko nga imbagbaga, tamasurunak ngamin, iti aramid na. Mapankanto pa ija ayan da apong mo, no mapanak ija abroad, anak. Ano san tati agin na dayo, tapno maisaganak tinasaya at amasakbayam. Mabayag ka ka di ijay nanang? 2 taon.
Kalpasan na, agawid ak ditoy. Ngam, agsubli ak to manan iti abroad. Kasta ka di. Amo ni tatang daytoy. Saan mo nga ibagbaga? Saan na bali? Tawan manan ita. Hay, jak amo no sa dino manan tinapanan na. Kanayon na pumanaw ni tatang. Intun sumangpet. Agapa kayo. Mababain akong. Iso a pumanawak. Tapno mapanawak tiriri. Anak, agsingsingpet kawan. Isagana ta tinasaya at amasakbayan. Napaanan ni J. Manila ni nanang mo. Ngamawan pa ni tatang mo. Ay, sa dino nga tan tinakadandanunan na. Kadwa naman siguro na dagiti mamartek yung sugador a barkada na lulo. Ay, naulaw ni tatang mo. Huga po iti bisyo na. Ay, nagulimak ti balayo. Awan agririri kan agririyaw lulo. Maday ti agririre. Kan agiginura barok. Iji balay. Kanayon nga agapadananang kentatang. Liklikan dagiti banag a paggiginuraan barok. Kasta ti isursurok iti apok ani ana. Iso ana singpet ni Ana, lolo. Manipod agkaadalan kami. Awan pa'y kinaapa na iji pagadalan. Kasjay tinasaya at asursuro, apok. Liklikan ti makiapa. Hello, nanang. Anak, ag-flight akon. Agsingsingpet ka dita, wan? Nasingpetak mo't nanang. Adak dito'y balay da lolo ador. Ada ngamin aramidan may kani Ana homework may. Ada ka din ni tatang mo? Awan pa'y nanang. Adayo siguro at tinapananda. Bayam dita, no kasta ti kayat na. Inawagan nyo ka di? Awan ganas ko ang mga awag ko na. Bayam aji barkada na ti pamaysana. Ala, agsingsingpet kawan? Uwan nanang. Woo! Piling! Enmon! Nangabakak iti sugal! Ang mga nung nakadanon itan ni Hong Kong tatang. Ay, di ka man mangrabak dita. Nalakaaya ti mapan iti Hong Kong. Aglugan ka iti eroplano tapno amom. Anya nga oras idi imawag nga ibaga na nga ang flight ka nun. Nakadanon na ita. Asidag lang ti Hong Kong. Si Kamit. Kanawa mo imbagbaga na kanya kamapan iji abroad. Kasano nga ibaga na kin kakit awan kamit tatang. No adda ka. Kanayon kayumit nga agapa. Anya? Iso adi na imbagbaga kasta ka di. Isumot lagay makanayon na rumar. Gapo ka no iti aramid yu. Day tati makagapo. No apay ang nag-abroad. Nay, apay agapo iti aramid ko. Kat jakmot imbaon amapan agabroad. Hello, Piling. Ne, nakalagip ka mat nga imawag, darmo. Apay nga anapan ka dita abroad adi mo imbagbaga kanya. Damagam ka dagiti barkadam no apay. Napatpatigdakan ka. Saan ka di? Kwa, barkadak la dagijay. Sikat ti asawak. Ti asawa, ipatag. Saan kat apagbalinan ang katulong? Ah, Sa kala sumangpat no kay kayat mo? ay, bakit? Agawid ka na, pang-asim. Ay, saan analaka ti agawid? Sige, ipamaysam dagita barkadam. Bye! Ay, Piling! Hello! Hello! Ay, agsarita tapay! Hello! Ay, sus. Inidap na mo ti cellphone na. Apay nga idarmaw, di ka matan rumrumwar. May kaawak laon iti kaawan ti asawak, tata. Saan ka de nga idi adda dito'y lugar tayo? Kat kanayon kayong agsubang. Itala maamiris ko ti kinapatag na, tata. Nung amin maminsan, sa tayo lamarik na ti kinapatag ti may sa atao. No daytoy, katawanan iti sidong tayo. Uwan nga raw. Ikagumakti agbalew. Tap na inton sumangpet ti asawak. Kahit naurnusan ti pagtaangan mi. Ay, kasta ti kasayaatan nga aramidem barok. Mapasublim ti asawam. Nulakat, taagbalbaliw kan. Ti panagapa ken panagriri, awan nasaya at nga din na no di pan nakadadaol ti pamilya. Ngarod,
Ipatag ti pamilya, katliklikan dagiti banag, apakadadaelan ti relasyon ti agasawa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joseph Binawe. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay parang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.